Ay naapaw. Siya mataglaban. Ay na, makapaumat ikas ito nga panagbiagay. Siya mo latam amin na yun. Siya mo latam kinanayo na yun. Ay na, makauma. Ikas ito nga rarami doon kanya kaon. Nakasapsapak nga nagrieng. Oh, siya tinaglutaw. Nangangkalang. Siya man tinaginaway. Siya tinagwalis ti paraangan. Tapos na siya man ti aglaban. Halos badom am amin daytaw. Halos badom am amin daytaw. Ay na akaon. Ang ko kayat ti kastuyay nga kasasaad ti paragbiagay. Awamot ti makunam. Tal-alaam am aming nga sweldo. Am aming ATM at dakanyam. Halos awan ti mabati kanyak. Shopping ka nga shopping. Gatang ka nga gatang titilad adda. Ay na, awan ti makunam. Awan ti makunam. Tadam amin kanyam. Nga kwartak am aming nga sweldo. Naumakaw na ko kayatay. Talaga nga dito nga agpatingga iti kwakaon. Pasensya ka hangko kaya timan underline period talaga nga hangko kaya tayo datoy tibagmaw ina awanay babain ti kwarta man alak dito yan kwarta mutin kaya dagito yung ATM alaik dagito yung ATM ta ATM ko dagito kwarta tinagyan na dagito sakti manggas dumot naumuma account natal talagaan itugo mo dagito yan itugo mo dagito nga badbadom talaba mo ting ibalayaw agtalaw ka to yan ang ko kaya ti kasta nga kinanayon nga man under latan sa latan ti kasta maun gaputahan ang agsasaon ay na apaw ay na makauma kayo makauma ti kasta nga style yaw nga kaya na sa nga ti ATM asawa ti mangigam ay na ay bakit awan, bakit? Apay dagita badok tadata. Pagpraktisak lang, bakit? Pagpraktisak lang para di... Practice na ikan? Gawin. Nalawan na? Madi, ka di ba ag-vlog ta? Vlog. Gawin sa mga pagpraktisak lang, kay vlog ta. Apay, adagay ti paglabaan, apay nga datoy ka. Pagpraktisak lang, agay na labaan. Kay sugar ta, di ba dati props? Practice. No. Pagpraktisak lang, bakal. Agtalaw ka dito malay, awan ti practice. Bagay. Joke lang nga, bakit talaga pagpraktisa lang na para ti vlog. Bakit, lukada mo na. Bakit. Apaw, practice lang magka.